Республика коткарусылары яңы янгын һүндерү машиналары алды. Автоцистерналар Нефтекама калаһының Әмзә касабаһына, Базилиевка, Учалы районы Мимдәк авылына озатылды. Урал авыр йөк ташусы машинаһы нигеҙендә йыйылған техникалар 8000 литрдан ашыу һыу һойдырыуға иҫәпләнгән техникалар янгын һүндереүҙән тыш юл транспорт ваҡиғаларында һәм кешеләрҙе бейеклектән ҡотҡарыу ҡорамалдары менән яһазландырылған. Хаҡы 6,5 миллион самаһы. Bir машина бит 2009 елғы машина. Ана шул машина безнең әле һаман яңы һымак йөрөп ята. Шул сәбәпле безгә яңы машина бирергә булдылар тагын. Шул иске машинаны яхшы тоткан өчен. Өфө районының Шамонин ауылы янгын һүндереү учасында автомобиль асҡыстарын тапшырыу тантанаһында ел һайын төбәккә ошондай 13 машина алынасаҡ дип билдәләнде. Һөҙөмтәлә 2030 йылға Башҡортостанға 170-тән ашыу техника ҡайтарыласаҡ. 131 янгын һүндереү машинаһын, тағы ла 25 янгын һүндергәндә кәрәк басҡыстар, шулай уҡ 10 янгын һүндергәндә беренсе ярдәм күрһәтеү машиналары алып ҡаралған. Был стратегия кимәлендә тағы ла балалы ғаиләләргә янгын сығыуын искәртеүсе ҡорамалдар ҡуйыу ҡаралған.